kä kuäärun. Mi la jiö nɛmɛ cɛ wä cuir. Wee mɛnɛ biɛ lär. Lärä. Yɛ mɛ täämɛ mɛ danɛ yɛn wä kui̱ nam. Thilɛ ram mi yaŋ kɔa. Kä yɛ a can bɛ kɔk dɛy. Ɛn täämɛ min dee thiec kä yɛ. Kɔn banɛ wä pa̱a̱n a kuac kiɛ yan bi wä. Go̱rɛ ni wä ji̱ käny dɔɔk wä pa̱a̱n a kuac. Banɛ wä pa̱a̱n a kuac mi wanɛ wä thuɔɔk thi̱n banɛ wä ni. Pa̱a̱n a kuac cäŋ mi naan tëëk ɛ ɣɔk. Ciɛ jɛn inaŋ kɔn thi̱n kɛ ɣöö tɛ ɣɔk. Go̱r ni ɣöö pa̱a̱n a kuac. Ba ŋa̱c ɛ kuäär Junub ni Salva Kiir. Ɛn ɣöö wur yal ŋuɛn many tuil. Mëë yi kuany ɛ la hakim kä Bentiu. Kä bur ji̱ käny kɛnɛ dɔk yɛ dee kuɔm. Jɛn i̱ kuany ɛ thuɔ̱k. Pa̱a̱n a kuac. Wä yiëëth ni kɔn kɛ ji̱ kɛ ri ti thi̱n. Ɛ can bi ŋuɛn bɛ nyuur kɛ kurcidɛ. Cäŋ tɛ dɛl mi te thi̱n wanɛ mom ni. Cäŋ tɛ ŋu mi dɔ̱ŋ ma thi̱n. Kɔn ya kɔn dieth tetnu. Dee kɔn tetdu. Ɛ kuäär ɛn jɛɛnɛ. Mi dee wulɛ lar kuäär. Kɔn. Pa̱a̱n a kuac. Nyin kɛ diaal kɛ nyin kɔ. Thilɛ ni ciek gua̱n ɛn bi no̱o̱ŋ. Mi wëë ɣä te nyal bä kä ciɛ nhɔ. Ɛ ciek wulɛ. Kɔ kɛn yiëë gaak kɔn mi jiɛn ɣä rɛy cieŋ yiëë mɛn ɣä jiɛn rɛy cieŋ. Ja̱ŋ lɛ no̱o̱ŋ wä nɛy. Ciɛ jiɛn yiëë wä no̱o̱ŋ ɣä cumal. Ba lɛ bä kuɛn mi wi̱i̱ ko̱r mi wee ɣä thuɔ̱k. Ba lɛ kuɛn ɣä gua̱n. Täämɛ yɛn, yɛn gaat bunä ti Luaal. Kum mi yɔl ɛ tɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Nɛ te kɔn ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä thilɛ ram mi bi jɔw. Mi känɛ ji̱ käny-dä ɣɔ̱dan kä pa̱a̱n a kuac. Dee yɛ SPLA mi wëë wä nyuur. Mi wëë wëë la mi lärɛ yɛ thuɔ̱k. Bɛ nyuur thil kɔn ŋuk ɛ jiec. Mëë danɛ nya wän wi̱i̱ kiɛ dɔl. Ciɛ jiɛn ɛ dee riak kam yɛnu. Gɔaa ji̱ käny. Dhɔr yɔal i̱ ji̱ käny. Puɔ̱dan kä pa̱a̱n a kuac. Thil kɔn gua̱a̱ mi dɔ̱ŋ ɛ ji̱ käny. Kä kɔn bä banɛ li̱i̱ nyɔɔl ɛ. Kɛ ɣöö kɛn mëëdan ɛn kɛ päl. Ci ɣä jiɛn täämɛ nakä män dɔ̱ŋ kɔn. Kä kɛn kual kɛ ɣɔ̱k wa pɛc ɛ kɛn naŋ ɛ Bentiu. Ji̱ Bentiu ɛ ni mi yɛn kɛ ɣɔ̱kiɛn kä piny bä rɛy rɛ̈ɛ̈k ɛ Bentiu. Kɛ kɔn ya dee wä naŋ ni cäŋ. Dee kulɛ naŋ Bentiu mi te ni kumɛ thi̱n kä ya gök kɛ ti̱i̱. Kɔn mëëdan ɛn ɛ kumɛ jiö. Lɛpɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p. Ca lɛpɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɣöö ba ɣɔ̱k wä naŋ ni bulä ba naŋ rɛk. Ɣɔ̱k diaal ɛ naŋ ɛ wänä mɛ diaal a ɣɔ̱k ŋi̱i̱rɛ kɛ ji̱kiɛn. Thilɛ dee mi bikɛ päth. Mɔ la̱t raak kimä nɔ. Cu kɛn mi a nhɔk banɛ nyuak. Rɛk kɛ rɛk. Nɛ ɣɔ̱kiɛn mëë yɛ nööŋ kärɛ naŋ Mayɔm. Go̱ Mayɔm rɛk kumä. Kɛn a yɛ raar. Luny naan jɔw wä ji̱ käny. Nuŋ ɛn ɔ ni ɛ nyiŋ ka dee dhuɔ̱ɔ̱r ɔ ni ɛ ji̱ dhirɛ dee ni ɛ gua̱a̱ ɔ ni ɛ li̱w. Ŋɔ ni thua̱a̱ndɛ ni ɛ li̱w. Kɛ ɣɔk ti kɔn te rɛy Bentiu mi guɛy yɛ. Bi ɛ lar rɛy Bentiu. Bilɛ bä ga̱a̱n ni kuäär ŋä. Ciɛ nyɔn ni käm yɛ bään thok tha̱a̱n ni nan ni tääthin. Ɛn täämɛ. Riet ɛmɛ yi duɔthɛ. Kɛ ɣöö thilɛ mi lar ɣöö lɔ̱ŋ kɔn ɛ mɛth yɔ pul. Kɛ ɣöö pul ɛ raandun. Yɛn cabab. Taliman i̱ ko̱o̱r tekɛ jɛ. Ben kulɛ wä lim kɛ ɣel ɛ ben jiök bia wiakä.